Helo, croeso i'r sgwrs byr yma amdan posibilrwydd i astudio modiwlau drwy gyfrwng y Gymraeg ar eich pwnc gwyddorau meddygol. Cyflwyniad byr, Dr Donovan Jones, dwi'n un o'r darlithwyr yn y gwyddorau meddygol. Cymraeg, diniaeth cynta fi, yn reiddiol o Sir Fôn a di byw yn yr ardal ac o gwmpas yr ardal am hyd fy oes, felly dwi'n reit gyffyrddus efo siarad yn ddwyieithog. A dyna di, fel na ni weld, dyna di un o'r beth da ni'n gobeithio medru gynnig i chi fatha myfyrwyr sydd efo diddordeb mewn astudio drwy gyfrwng y Gymraeg, ydy trio datblygu hyder yn eich gallu i gyfarthrebu gwyddoniaeth drwy gyfrwng y Gymraeg. Fel cyflwyniad byr i fi, siwr bod chi wedi gweld sleid digon tebyg i hwn os da chi wedi gwrando ar y prif fideo. Dwi'n un o cyn graddedigion y cwrs gwyddorau biofeddygol yn Brifysgol Bangor. Ers hynna, dwi wedi dod yn ôl i weithio i'r Brifysgol a dwi'n bennaeth rhaglen ar gwyddorau biofeddygol hyd at hyn. A hefyd dwi'n cyfarwyddwr dros dro a dysgu yn gwyddorau meddygol yn benodol i'r pwnciau sydd yn anglinigol. Felly fel di dweud, os ydych chi'n dod i Brifysgol Bangor yn mis Medi, byddwch chi'n neud o drwy gyfrwng y Gymraeg neu beidio, mi fyddwch chi'n gweld dipyn anna fi mae'n ei ofyn i chi. Reit, fel di dweud, na i gadw hwn yn sgwrs eitha byr, rhyw hanner dwsin o sleids sydd gyda fi. A yr un sydd mwyaf pwysig am ni ydy'r sleid yma. Pa fodiwlau da ni'n cynnig yn y gwyddorau meddygol drwy gyfrwng y Gymraeg. Cyn i fynd i fwy o fanylder, na i esbonio rhywfaint ar beth da ni feddwl drwy cynnig modiwlau drwy gyfrwng y Gymraeg. Yma yn gwyddorau meddygol, da ni'n gadael i chi bigo i wneud y pwnciau yma sydd ar y tudalen yma drwy gyfrwng y Gymraeg. Ond be fydd hyn yn feddwl ydy, mi fydd chi yn dod i'r darlithodd iaith Saesneg ac yn gwrando ar y darlithodd yna. Mi fydd yr nodiadau a ddysgu'r adnoddau, yr slides, PowerPoint ac yn y blaen, ar gael yn ddwyieithog i chi, so fydd nhw'n am Gymraeg, fydd nhw'n am Saesneg. Ond os ydych chi'n penderfynu gwneud y modiwlau drwy gyfrwng y Gymraeg, be fydd hyn yn feddwl ydy, ar ben y sesiynau iaith Saesneg, mi fydd gennych chi wedyn y cyfle i gael tutorials ychwanegol efo fi er enghraifft, i drafod y pwnc drwy'r iaith Gymraeg. Mi fydd yna hefyd, fydd hi'n ddisgwyliedig bod chi yn cwblhau gwaith cwrs ac aroliadau ac yn y blaen hefyd drwy gyfrwng y Gymraeg. Na ni sôn pam hwyrach ymlaen eich bod hi yn rhywbeth werth i chi considro wneud y pynciau yma drwy gyfrwng y Gymraeg. Ond ar y cyfan, da ni fatha adran yn ceisio reid rhyw fath o ddewis i chi bob blwyddyn, so bod yr opsiwn yna i chi wneud y modiwlau yma drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae yna rif o fodiwlau da ni wedi drio benderfynu ar yna i esbonio pam mewn rhyw ddwy sleid. Yn y blwyddyn cynta, mae gennych chi'r opsiwn i wneud y pynciau yma i gyd drwy gyfrwng y Gymraeg. Fel rhan o'r dosbarth eang, so bydwch y poeni, bydd chi'n ar ben eich hun mewn rhyw seilo bach ar ben eich hun, bydd chi yn yr un dosbarth a bob arall. Mae gennych ni sgiliau allweddol, so y pwnc er enghraifft sydd yn dysgu chi sut i ddarllen papurau gwyddonol, sut i sgwennu traethodau, sut i atodi dyfeniadau ac yn y blaen, hyd yn oed sut i ddefnyddio cyfrifiaduron a technoleg da ni yn ddibynnu ar fel brifysgol modern. Mae yna fodiwl arall, sef ymarfer labordy da. Mi fydd hwn yn dangos i chi, fel mae'r enw'n rhaid o'r gem i ffwrdd am hynny, sut i fahafio mewn labordy, sut mae rhai o'r technegau yn gweithio, sut mae yr gwyddoniaeth ac yn y blaen tu ôl i'r technoleg da chi'n ddefnyddio yn y labordy.
Mae ymarferion biofeddygol yn mynd ar pwnc yna'n bellach byth, so ydych chi eto yn y labordy, cyfle i gyfarthrebu drwy gyfrwng Gymraeg, cyfle i wneud arbrofion yma drwy gyfrwng y Gymraeg hefyd. Modiwl dwi'n rhedag ydy ffisoleg dynol. Mae'r modiwl yma yn gyflwyniad, os liciwch chi, i y gwyddoniaeth o sut da ni fatha anifal yn byw. So, fyddai'n siarad am mwy neu lai bob tamad o'r corff a sut mewn iechyd mae y corff yn gweithio. Cos of gwrs, dim ots pa raglen da chi ar yn yr ysgol, fel fyddan ni'n mynd ymlaen i'r ail a'r trydydd flwyddyn, y pwyslais fydd, of gwrs, ar sut mae afiechyd yn digwydd, a sut da ni, fatha gwyddonwyr, yn gallu adnabod yr afiechyd yma ac i drin o. Of gwrs, does gen rhywun i'm gobaith dysgu am afiechyd os dydy rhywun ddim yn dysgu am iechyd gynta. A fel dwi'n dweud, dyna ydy pwrpas yr modiwl yma. A eich bo fi ddipyn bach yn biased, ond mae'n modiwl diddorol dros ben, yn y marn ni, anyway. Ac y modiwl dwytha da ni'n rhoi trwy gyfrwng y Gymraeg yn yr ysgol ydy cyflwyniad i microbioleg. Eto, hanfodol o bwysig i medru deall am iechyd ag afiechyd. Hyd yn oed, wwan fel dwi'n eistedd yma'n siarad efo chi, mae genna fi domen o bacteria, viruses, ffwng, fatha'n byw arna fi ac yna fi, sydd yn mynd dim effaith i fi o gwbl. Sa chi wedi dod yma rhyw 2 fis yn ôl, swn i ddim wedi mynd i bod yn siarad efo chi, cos o genna fi haint yn ynglist canol, a do'n i methu sefyll i fyny, cos oedd y byd i gyd yn troi. A dachod, mwyn mynd i dallt sut mae viruses fel hynna'n gallu achosi pethau fel hynna, da ni'n gorau fel ni'n deud, dysgu am y cyflwyniad a dysgu sut mae'r pethau yma'n byw, sut maen nhw'n heintio pobl, sut maen nhw'n ymledu ac yn y blaen. A dyna beth i prif bwrpas y fodiwl dwytha yma. So mae gennym ni ddewis go llydan yn y flwyddyn gyntaf o gwahanol bynciau sydd ar gael drwy gyfrwng y Gymraeg. A be fedrwch chi wneud, wrth gwrs, ydy fedrwch chi bigo pa rei ydych chi eisiau wneud drwy gyfrwng y Gymraeg, ac os ydych chi'n eisiau wneud nhw drwy gyfrwng y Gymraeg, ydych chi'n gallu wneud nhw drwy gyfrwng Saesneg. Wan, cwestiwn penodol ydy, mae'n siŵr pam ddylia chi astudio ein drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae'n siŵr sa'n haws wneud bob dim drwy Saesneg, dyna beth i un o'r talking points fel maen nhw'n dweud fydd rhywun yn gael yn aml. Ond fel ni'n deud yn ynghyflwyniad i, un o'r pethau da ni'n teimlo'n gry yn Brifysgol Bangor, yn gwyddor meddygol, ydy bod chi'n teimlo'n gyfforddus ac yn hyderus i drafod eich pwnc drwy gyfrwng y Gymraeg. Dachod, fel ni'n deud, hogyn lleol ydw i o Sir Fôn, dwi wedi cael yn dwy'n i fyny yn y iaith Gymraeg. Mae'r Brifysgol yma yn Fangor wedi cael ei sefydlu dros 120 mlynedd yn ôl i rhoi addysg i'r bobl lleol, a rhoi addysg i'r bobl lleol yn ei iaith maen nhw yn mwy cyffyrddus yn siarad ydy y ffordd fyddai'n rhagweld efo'r pethau yma. Felly mae'n ddyletswydd arno ni, swn i'n deud, i rhoi tirlun mwy gyn gymaint o ddewis a sy'n bosib o'r fedwla yma i chi medru wneud drwy gyfrwng y Gymraeg. Cos ar ddiwedd dydd, yn iaith ni ydi o, a wrth astudio drwy gyfrwng y Gymraeg, da ni yn, yn dod mwy hyderus yn ddefnyddio'r iaith, so mae'n agweddau hunaniaeth amdano fo. Da ni'n cael cyfleoedd i gyfarthrebu efo'n cydweithwyr drwy gyfrwng y Gymraeg, so mae'n fanteision cymdeithasol yn hynna. Os dewch chi ffwr i rwla yn Gymru, fel di dweud, mae yna siawns da, fydd chi'n dod i nid rhywun sydd hefyd yn siarad y Gymraeg, a os da chi'n gallu, fel di dweud, cael trafodaeth, am wyddoniaeth, beth bynnag, drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae'n medru helpu sefydlu chi, rhoi chi ar y flaen. A dyna, fel di dweud, sydd wedi cael ei rhagweld mewn nifer o ddarnau ymchwil rhyngwladol, bod os ydych chi'n ddwyieithog, neu 3 ieithog, 4 ieithog, beth bynnag, mi ydych chi mwy tebygol i gael swydd. A mae hynna union rhyw fath i pobl sy'n ddwyieithog Cymraeg hefyd. Mae cwmnïau, o fewn Cymru, yn rhoi premium mawr ar cael siaradwyr Cymraeg i
gwasanaeth iechyd, llywodraeth, cynghora, beth bynnag, hyd yn oed cwmnïau preifat. Ond hefyd tu allan i Gymru, mae'r ffaith bod pobl yn ddwyieithog yn cael ei adnabod fatha bod gan yr unigolion yna sgiliau ar ben beth sa rhywun yn ddisgwyl o rhywun sydd wedi graddio brifysgol. So mae'r ffaith bod chi wedi gwneud modiwlau drwy gyfrwng y Gymraeg yn dangos i eich cyflogwyr, fel ddych chi'n graddio, bod yr sgiliau gyna chi i medru cyfarthrebu, ond hefyd bod chi'n medru cael ei ganol yr pynciau, mae ganol y gwyddoniaeth mewn mwy na un iaith, de. A dyna beth, mae fel dwi ddim wedi cael ei adnabod, beth bod yn help cyflogaeth arw iawn. Manteision addysgol, eto, os ydych chi'n amlieithog, mae gwyddoniaeth yn dangos bod pobl sydd yn siarad mwy na un iaith yn gwneud yn well yn ei addysg. A wrth gwrs, dim cweit bod chi'n gorau poeni amdano hyn eto, ond bod chi'n troi'n hen gronc fatha fi, mae rhaid poeni am cadw'r ymenydd ma'n ifanc ac yn tician. A un o'r ffyrdd gorau am wedi wneud hynna ydy, mae gennych chi'ch sudokus a'ch brain training a cymryd digon o vitamins i wneud siŵr bod pethau yn tician drosodd. Ond hefyd, cyfarthrebu, siarad, sgwennu, darllen mewn mwy na un iaith yn help mawr iawn at hynna. O ran ochr arall o astudio drwy gyfrwng y Gymraeg, mae Brifysgol Bangor yn gweithio yn agos iawn efo'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol, yr CCC. Mae'r CCC, os ydych chi efo unrhyw ddiddordeb mewn gwneud rhywbeth drwy gyfrwng y Gymraeg, mae'n werth i chi fynd ar ei safle we nhw. Da ni efo cangen y CCC yn Brifysgol Bangor, cael ei redag yn Lois Roberts, dwi'n meddwl, ie. A dwi, enghraifft, yn aelod, mae nifer arall o aelodau staff yr ysgol hefyd yn aelodau. A be da ni'n wneud, ydy magu hyder yn myfyrwyr yn defnyddio'r iaith Gymraeg, da'n rhaid opsiynau, dangos bod bethau yna. O ran rhywbeth eich ei ddenu chi i astudio rhywbeth drwy gyfrwng y iaith Gymraeg, un o'r pethau mae'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol yn gynnig ydy ysgoloriaeth cymhelliant. So, os da chi yn gwneud treian o'ch cwrs drwy gyfrwng y Gymraeg am y 2 blynedd, gewch chi 1,500 o bunna sydd yn gweithio allan yn 500 punt bob blwyddyn. Un o'r pethau da ni wedi trio'n gorau i wneud fatha ysgol ydy wneud yn sicr bod treian o'ch cwrs chi ar gael drwy gyfrwng y Gymraeg. Sut da ni'n gweithio hyn allan ydy, mae treian o'ch cwrs o gwmpas y 40 credit fel da ni'n galw nhw bob blwyddyn. A be welwch chi os da chi'n darllen y list o'r modules mae yna rhif 10 neu 20 ar ôl yr modules 10 credit, 10 credit, 20 credit, enghraifft. A be welwch chi, da ni wedi trio wneud bod yna o leia 40 credit ar gael bob blwyddyn. So bod chi'n gallu mynd am yr ysgoloriaeth cymhelliant yma. Os da chi isio, gewch chi hefyd ymuno ar Coleg Cymraeg Cenedlaethol fatha aelod myfyrwyr ac eto cael gwahodd i gyfarfodydd, sgwrsiau, cael defnyddio adnodda ac yn y blaen. A hefyd, o ran eto roed yr blaen mae i chi, fel dwi'n dweud, so bod cyflogwyr yn cael denu i chi erbyn graddio. Mae hefyd yn bosib drwy'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol wneud tystysgrif sgiliau iaith. Mae hwn wedyn yn tystysgrif ychwanegol i'ch gradd yn dangos bod chi wedi gwneud y cwrs sgiliau iaith drwy'r Coleg Cenedlaethol a bod nhw'n hapus efo safon eich iaith chi ac yn y blaen. Os dwi'n cofio'n iawn, mae'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol efo sgwrs neu yr fersiwn equivalence, os liciwch chi, yn y sesiynau yma heddiw. So, os ydy hwnnw rhywbeth o ddiddordeb i chi, lle bod i werth i chi mynd i sgwrs nhw ac adlewyrchu anyn nhw. Dwi'n sylwi bod wedi cymryd 25 o'ch amser chi, so na'n cymryd dim eiliad yn bellach, mond i ddeud, os oes gyda chi unrhyw gwestiynau, please gyrwch nhw i ni, neu drwy e-bost, a fyddwch chi cael yn e-byst ni ar yn safle we ni fyna
neu drwy trydar, Facebook a Instagram. Mae yna rhywun yna i atab hynny i chi. So, diolch yn fawr iawn am eich sylw chi, ac gobeithio'ch gweld chi yn mis Medi. Diolch yn fawr iawn, pawb.